Nabi Sulaiman alaihi salam adalah salah seorang hamba Allah Subhanahu wa taala yang terpilih di antara hamba-hambanya yang lain. Baginda diberi kelebihan hikmah dan ilmu dengan dikurniakan mukjizat yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Antara mukjizat yang teragung Nabi Sulaiman alaihi salam ialah boleh memahami dan berinteraksi dengan makhluk jin dan haiwan. Allah Subhanahu wa taala juga memberkati Nabi Sulaiman alaihi salam dan mengkurniakannya keupayaan menundukkan segolongan jin dan syaitan supaya berhikmat kepada Nabi Sulaiman alaihi salam. Semuanya berlaku dengan kekuasaan dan keizinan dari Allah Subhanahu wa taala. Ada satu kisah tatkala Nabi Sulaiman alaihi salam dengan kekuasaannya yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala telah menghimpunkan bala tenteranya yang terdiri dari golongan jin, manusia, dan burung-burung serta haiwan yang lain. Maka berhimpunlah mereka mengikut tertib dalam barisan masing-masing. Ketika memeriksa barisan tenteranya dari kalangan burung-burung, Baginda menyadari bahwa burung hudhud tidak hadir dalam perbarisan tersebut. Baginda berkata bahwa burung hudhud akan dikenakan hukuman sekiranya ketidakhadirannya tanpa alasan yang jelas. Dan tidak lama selepas itu, kemudian hudhud datang dengan membawa suatu berita penting dari negeri Sabah yang didakwa hudhud, di mana Nabi Sulaiman sendiri pun belum pernah mendengarnya. Hudhud pun bercerita mengenai perjalanannya sehingga melihat sosok Ratu Balqis, yaitu pemerintah negeri Sabah yang dianugerahi segala apa yang dihajati serta mempunyai singgasana yang besar dan indah. Dalam masa itu juga, Hudhud melaporkan bahwa ratu tersebut dan rakyat di bawah naungannya menyekutukan Allah Subhanahu wa taala lalu menyembah matahari. Mendengar apa yang diceritakan oleh burung hudhud, maka Nabi Sulaiman alaihi salam bertitah kepada hudhud, "Akan kami lihat apa yang kamu ceritakan benar ataupun kamu termasuk orang-orang yang berdusta. Pergilah dengan membawa suratku ini, lalu jatuhkanlah kepada mereka. Kemudian berpalinglah dari mereka, lalu perhatikanlah apa yang mereka bicarakan." Setelah menerima titah Nabi Sulaiman, maka Hudhud pun melakukan titah Nabi Sulaiman alaihi salam dengan membawa sepucuk surat lalu dijatuhkan kepada Ratu Balqis. Kemudiannya Hudhud berpaling dan mencuri dengar perbualan Ratu Balqis dengan para pembesarnya. Lalu Ratu Balqis berkata, "Wahai pembesar-pembesarku, sesungguhnya telah dijatuhkan kepadaku sepucuk surat. Sesungguhnya surat itu dari Nabi Sulaiman dan sesungguhnya dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, bahwa janganlah kamu sekalian berlaku sombong terhadapku dan datanglah kepadaku sebagai orang-orang yang berserah diri." Ratu Balqis kemudiannya meminta nasihat daripada para pembesar negeri dalam membuat keputusan bagi menentukan tindakan yang sepatutnya diambil. Namun, para pembesarnya menyerahkan pertimbangan tersebut di tangan Ratu sendiri dengan berkata, "Kita adalah orang-orang yang memiliki kekuatan dan memiliki keberanian yang sangat dalam peperangan, dan keputusan berada di tanganmu. Maka, pertimbangkanlah apa yang akan kamu perintahkan." Ratu Balqis pun berkata kepada para pembesar, "Sesungguhnya, raja-raja apabila memasuki suatu negeri, nescaya mereka membinasakannya dan menjadikan penduduknya yang mulia menjadi hina, dan demikian pula lah yang akan mereka lakukan, dan sesungguhnya aku akan mengirim utusan kepada mereka dengan membawa hadiah, dan aku akan menunggu apa yang akan dibawa kembali oleh utusan-utusan itu." Setelah mendengar perbualan Ratu Balqis,
Hudhud pun pula melaporkan kepada Nabi Sulaiman alaihissalam tentang apa yang telah didengarinya. Setelah utusan tersebut berangkat ke negeri Sabah, Nabi Sulaiman alaihissalam berbincang dengan para pembesar baginda mengenai niatnya untuk membuatkan kerajaan negeri Sabah menyerah diri dan seterusnya menerima Islam. Baginda telah mempunyai rancangan yang bijaksana bagaimana hendak membuat Ratu Balqis mengaku kalah dengan bukti kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Baginda berkata, "Wahai pembesar-pembesar, siapakah di antara kamu sekalian yang sanggup membawa singgasananya kepadaku sebelum mereka datang kepadaku sebagai orang-orang yang berserah diri?" Tanya baginda Nabi Sulaiman alaihissalam. Pertanyaan tersebut telah disahut oleh jin cerdik bernama Ifrit yang menjawab, "Aku akan datang kepada tuanku dengan membawa singgasana itu kepada tuanku sebelum tuanku berdiri dari tempat duduk tuanku. Sesungguhnya aku benar-benar kuat untuk membawanya." Ini kerana jin Ifrit menganggap dirinya benar-benar kuat dan perkasa untuk membawa singgasana Putri Balqis dalam kadar yang cepat, yaitu sebelum Nabi Sulaiman alaihissalam berdiri dari keadaan duduknya. Walaupun begitu, muncul seorang hamba Allah dari kalangan manusia yang dikurniakan ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala dan menyahut, "Aku akan membawa singgasana itu kepadamu sebelum matamu berkedip." Sebelum sempat mata Nabi Sulaiman alaihissalam berkedip, maka tersegamlah singgasana Putri Balqis di hadapan baginda. Seraya itu, baginda berkata, "Ini termasuk kurnia Tuhanku untuk mencoba aku apakah aku bersyukur atau mengingkari akan nikmatnya. Dan barang siapa yang bersyukur, maka sesungguhnya dia bersyukur untuk dirinya sendiri, dan barang siapa yang ingkar, maka sesungguhnya Tuhanku Maha Kaya lagi Maha Mulia." Dipendekkan cerita, Ratu Balqis adalah seorang wanita yang sangat cantik dan mempunyai akal yang cerdas. Oleh sebab itulah, golongan jin merasa iri hati dengannya. Mereka mengatakan bahawa Ratu Balqis itu mempunyai dua aib, yaitu pertama tubuhnya pendek dan kedua betisnya seperti betis unta. Begitu juga Nabi Sulaiman sangat cerdik. Baginda menggunakan cara lain untuk memperlihatkan kekuasaan Allah kepada Ratu Balqis. Maka Nabi Sulaiman memerintahkan supaya para jin Ifrit mengubah sedikit singgasana Ratu Balqis. Lalu baginda menyuruh pula membangun sebuah mahligai yang diperbuat daripada kaca. Dalam masa yang sama, bahagian bawah mahligai tersebut dan kelilingnya mengalir sungai-sungai dengan berisikan ikan-ikan. Di atas air itu dibuat sebuah jembatan daripada kaca. Ketika Ratu Balqis dan rombongannya tiba, Nabi Sulaiman pun bertanya kepadanya, "Apakah ini singgasanamu?" Ia tidak mengatakan ya, kerana dilihatnya ada sedikit perubahan. Tetapi dia juga tidak mengatakan bukan. Ini disebabkan ada sebahagian yang serupa dengan singgasananya. Dari jawapan Ratu Balqis itu, tahulah Nabi Sulaiman alaihissalam bahawa Ratu Balqis adalah seorang wanita yang berakal, sempurna serta bijaksana. Kemudian Nabi Sulaiman alaihissalam menyuruh para tamunya itu masuk ke dalam istana. Ketika Ratu Balqis melihat ke dalam istana, dia melihat seakan-akan ada aliran air, sehingga dia mengangkat kainnya dan sehingga betisnya tersingkap. Nabi Sulaiman alaihissalam melihat betisnya itu, maka tidak ada satu aib pun seperti yang disampaikan oleh golongan jin. Nabi Sulaiman berkata kepada Ratu Balqis, "Ini adalah sebuah mahligai yang licin. Ia diperbuat daripada kaca." Ketika Ratu Balqis menyaksikan betapa hebatnya Nabi Sulaiman, dan dia berkata di dalam hatinya, "Walaupun kerajaanku luas, singgasanaku indah dan megah, bala tenteraku ramai, namun jika dibandingkan dengan semua yang aku saksikan ini, seakan-akan milikku tidak bererti." Berkatalah Ratu Balqis, "Ya Tuhanku, sesungguhnya aku telah berbuat zalim terhadap diriku
dan aku berserah diri bersama Sulaiman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan semesta alam. Peristiwa itu menyebabkan Ratu Balqis merasa sangat aib dan menyadari kelemahannya, sehingga dia memohon ampun atas kesilapannya selama ini, dan akhirnya dia diperistrikan oleh Nabi Sulaiman alaihissalam.